Tóile kanunor loóre zeto mazé dóijje, híba hókumot yián Bangladec, yiánor mazé kanunor loó asé de tálla, híte clear gorí diyé. Hosúri no fare fán, kéyal goijjó yá. Tóile kanunor loóre zeto mazé dóijje, kanunor loór mazé aiyé de ki, manúic íba kanunor átot foijjé. Kiyólla rasta cross goijjé de tálla, fas fus keillói. Tóile kanunor átot foijjé. Tóile kanunor átot foillé, kanunottí, adolotottí hoiyé de ki, añí fas fus keillói dóijji, ar kanunor hotá bair gorí diyé. Ar honíke bair no goré. Ki mamela loi goijjé de yián. Buijjó né? Híya baade manúic íballa honó ukil asé né? Amiror ukile endilla endilla fight gorédde yián, midiyattí zendilla kanunor loóre dóijje hoiyé, midiyattí ukile yó fight goittó. Honó ukile Amir sábolla hotá hoiyé de fight goijjé de ezzon uddá nái. Kanunor loór mazé asé de, Amir sábolla zai de ukile hotá hoibálla. Gorment loi adolotor mazé. Lome dhasi gorí no faribó Bangladecor hókumote. Tóile yá manúic íba, zibá Amir sáb asé, 9 mac ói giyé goi, 10 mac ói zar goi. Manúic íba kanunor loó sára zodi endilla raké de óile, toi añárattí tholai uzu saitá yadde engori kanun milibó de na arálla? Yá ki Bangladecor hókumotor uzu saitá ki añárálla? Bangladecor hókumote añárálla kanun banaibó de. Tuáñra añáráre hoi faribá né honíke? Honíke hoi faribá né añáráre? Yá tók zene bok. Amir sábore héçe raikké. Amir sábore héçe raikké, hoóiddi raikké, cánti gorí raikké. Ek sekend uddá kanunor loó sára endilla rakí fare né? Kanunor loó sára rakí fare né manúic endilla? No fare. Hókumotottí clear zana foribó. Acanakor mazé manúic íba kessú ói giyé goi. Acanakor mazé manúic íba kessú ói giyé goi. E gura hókumotottí no zana yadde goijjé de óile hókumotor uore beci mamela asé. Tóile añárar tholaingor uore yó zimma asé yián. Kiyólla? Manúic íbar honó kanunor sára, loó sára rakí manúic íba hótara óiye de tólla. In hoói de añár de. Hótara óiye de tólla. Tóile hétolla manúic íba zetómma kanunor átot fori giyé goi, kanunor loó hámaká táa foré. Hámaká kanunor loó aá foré. Tóile manúic íbare zettór hosúre táibo tók goi. Manúic íballa ki loi yadde ki kanun loi dóijje yíanoré íbare sáza, fain, assum beggín di manúic íbar zagar mazé íbare foóñsa foribó. Tóile manúic íbar ham goré né ukil horé? Ukil horé? Tóile yiántu hoóde mazé mazé ami hotá hín hotá hoitó no saim. Hotá hín hoitó no saim. Hotá hín hoilé social media mazé Nur Muhammodore beci sisiyate manúic kúdun asé. Kiyólla hoór né? Odinna hoiyé misára. Teng zobinor bútore ekkán, teng baáre ekkán. Teng zobinor bútore ekkán, teng baáre ekkán. Zodi iín sáf gorí no farodde óile, mane, aziya amir gaa kúde no, ze amire tonzim banaiyé, ze amire tonzimoré banai zobinoré seton goijjé, ze amire fight goijjé, ze amire azadir mule adde koumoré gúm, koumoré morattí adde gúmottí tuillé, ze amire suppake azadir mukaré duniyat foóñsai diyé, hé amiror uottí amattú ar hodún zade girós bointe mone hoódde ói tákile, ín zindigit ói no fare. Koum mane añárar mondú buzí dóngor no. Hítara tarár dike koum, hítara añárar mondú adde buzí dóngor, meri eri beggín neeli giyé goi. Hítara tarár dike añára monor issá mozin eén gorí, indila gorí, koum iín loi, añára duniyar mazé eén gorí gorí zaiyum. Hoi faribó de? Dar andar gua raitor bútore, zedún koum ribudi kemot, kemot giyé mui tuáñrare hoómot de. Darik andar gua raitor bútore, tará aijjó foór no deké. Zobinor bútore asé de koum iín adde, Myanmar nengor military hókumot bani, buijjó né? Ribudi kemor iín ore hoódde andar gua kuar bútotti, andar gua raitor bútotti, suppa gaite no dibo de yían. Tóile baror gine ki goriba ekó? Girós kúk bointo sar. Atá na kella, ítarar ham zindigi bor, sutiya tabbe. Noóle militari loi golibo, noóle Mog loi golibo. Moribo de hone, zin andaror bútore gole zobinor di daiye goi kom ribo de kemot, manúic ín moribo. Manúic ín moribo de, aijjó lobbor hoi fari mane, ribo de kemot mazé decor bútore asé de, inor uggwá kouza boni ar de, zin Amir sábor Allah hasarot gorer, zin girés bointo sar, Amir decor bútore asé de, ribo de kemot asé de, manúic inor kouza boni, uggwá girés boni baji zite nila uggwá elamdar honikke asé na? Honikke hoi fariba né? Ehón ekdom monti. Kala tarattú zobin nai, meri nai. Tara hodde baáre riputar boni kessú hotá hoibo, en goribo, en goribo. Hín faltu. Hín faltu. Tala hoito zane, hamica tuáñra zobin gore, tuáñrar meri gore. Tuáñrare tin sair dolla sotti sang goribo de yián añára hoi faijji. Lekin harmonir mazé, sekunar monir mazé musolman asé. Yián tuáñrar dilor bútore nai. Sekunar monir manúic, inore zodi añára 9 bosór, 10 bosóror bútore uggwá kouza banai no fari, ze Amire aziya Ruáingga koumor lok bái buli hoi adde kouza boinne, híbare hasarot gori. Tuáñrattú mille ki, zero point mari adde mille ki, zobin eri di adde, tuáñrar nosib óiye ki? Tuáñra hoi faro né? Hín loi de Amir loi hono taluk nai. Te tarfore tuáñra Amirore hasarot goijjo, hasarot gori tuáñra Amirore marim dórim hín hoi, tuáñra hono tonzim boinno. Tóile ya Amir dóra háite aiccé 10 mas, 10 masor bútore tuáñra tonzim boni adde, age zin goijjo hín goijjo dile do. Hín gorot dile tuáñrar bútore ki ekkán mamela aiccé, ki ekkán gori faro tuáñra? Te tolla tuáñrar hásilot, tuáñrar nosol, tuáñrar gujja, tuáñrar meri, tuáñrattú fon, tuáñrattú beci duk asé. Bolla billa beci duk asé. Yián no táikke de ki, añára manúic beci, añára manúic beca beci, añára bout kessú gori faijjum, ribo de kemot tiloti Arkanor zobinot. Walla, walla. Be zobana hon no hoi faro né? Bare faik, bare faik mara maribo, kiyal goijjo. Sotti sane zaiba goi. Buijjo né? Uggwá Tolaing asé, Tolaingor uore hasarot gori Mog loi milor, dabai arai dor, folana goror, dosona goror. Hé? Hono giros, hono lidar, honike nai. Kiyal goijjo. Honike boni no fariba. Sotti sang gori felai de hone Mogore. Moge bole 14 gán zaga teng gori rakke, heng hoi, heng hodde bana. 14 gán zaga no, 14 mili zagattú uddá hotom gori felai. 14 mili zagattú uddá hotom gori felai. Hare dahái maradde, duniyare dahái. Ana teng gori baade duniyare dahái maradde. Ki goijje duniyaye? Tóile tuáñlla ki goribo ekó? Tuáñtte Ruáingga gán asé deri, tui Ruáingga gán matar deri. Duniyaye tuñí zodi ítare durun durun no marodde óile duniyaye honodin no mate. Te hér bútore tuáñra Mog loi fok fok hor. Hé, baáre hodún hanguror buli hoi, añárar ribo de kemot talai roiyo. Hailla binna Bangladecor kanun bonibo. Indi military aiyadde, military ani talai adde tase bege arailot golaibo. Zinore nationality diya fore, hínore dibo. Kiyólla? Ín sóic beci baippo. Ín no foraiyó. Buijjó né? Ín honodin no foraiyó. Mone mone mon kela hor. Zobin eri di no fare, meri eri di no fare. Kutta bone kutta. Nize baze kutta boinno de talla. Hériyo dóri amar Mogor dabai añára dóri Mogor tabbe goror. Decor farar bútore Mog loi edde milor. Hé, milo. Beggín goró. Hétolla sóic ínore beci baba forer ehón. Hétolla Amir hoódde íballa zikir adde fikir, kanunor lor bútore hámaka gorí za foribó, duniyat niyola foribó, sábsiyot. Manúic íballa. Íballa honó surasuri ham nai ar. Buijjó né? Besa kina hoddúr óiye hoddúr no, Bangladecor hókumot dóra. Hoddúr óiye adde hoddúr no. Ki plan loi adde íbare matai adde, golai adde, mabla yiánor modde holot foijje.